Masuk. Tadi tuh duduk di mana? Dino, ose percaya tadi duduk di mana? Iyo. Dia pasangan deng beta. Ini su berapa hari ini main itu dengan Sidra. Lawan Iwan deng Ridwan. Bagaimana? Seng bisa tahan itu, kalo pi nonton pasti bagata tahan itu. Ini bulu tangkis ya. Dia cenderung bagaimana? Sakali, sakali lagi, kan. Tadi memori pono, jadi beta seng rekam akang. Tapi masalahnya di lutut nih. Iya, di sini. Kalo bagian-bagian sini kan. Kalo di sini seng apa-apa. Mo tarabe model. Seng, barang dulu itu emosi, seng bisa kontrol lai. Ini kalo emosi. Seng bisa juga. Itu seng katawa-katawa ya. Dino su daftar to? Su daftar? Deng Rani to? Seng bisa dong, seng kasih sampe. Ya iyalah, bagaimana? Katong deng Agus yang Laskar itu, Haji Agus itu seng mau. Tapi Didi main? Hah? Didi main. Se buka situ, kalo Haji Agus, atau dia se, atau gaya main. Lagi, lagi, Haji. Haji Agus. Haji Agus kanal tuh. Itu dia orangnya pun, itu. Mas. Itu gimana? Hah? Iya, sampai sekali semua. Apa dulu sudah sebelum? Mana proyek belum jalan. Biji antar, biji barat. Kita datang kemari di barat. Kemarin kita kasih kalah Aiden. Aiden, DJ. Jadi, tadi sama Iwan. Bayangkan saja, Dudi saja, Dudi deng Iwan saja, Dudi. Dudi kan deng Iwan su dua kali lawan dong, kalah terus sama Dudi bilang, "Ini pemain satu kali lagi masih bisa menang." Sudah beta bikin persiapan, Rijal kemarin kan berapa kali beta lari, berapa kali. Lari. Ada saja di YouTube, dia katong permainan. Saya rekam tuh. Rekam samua dong. Ose saja deng Dudi saja itu. Seng, seng, 114 kali nonton. Dan seng Dudi nonton akang tarus. 114 kali tonton. Yang tadi pagi samua su maso. Maeng langsung beta kasi maso siang. Seng itu bisa evaluasi kalo katong lia katong pe, oh. Iya, iya. Kalo pintar tu katong bisa evaluasi akang. Kalo maeng, oh, salah, salah, harus. Makanya hari Selasa dong mo balas. Beso langsung beta lari. Se kira gampang, beta bilang, kalo beta seng susah. Seng gampang, kas kalo beta. Bagaimana kita? Bikin. Bagus. Putih menari-menari di muka. Yo. Tapi beta lebih suka pesan ni Bang Iwan. Dia tuh dia pukulan, dia apa, tekniknya, tapi dia fisiknya bagus. Poreng. Iyo. Masuk. Dia bilang, enak maksudnya dia. Dia baru apa, satu kelebihan dia tuh, dia suka makan mental goyang. Perhatikan nih, kalau dia baca mental goyang. Aji bersih. Sorry, lapangan dulu, sorry. Mama, mama. Yang hancur, eh. Yang hancur. Hancur. Hilang sudah, eh. Itu sama dia tadi itu. Kita tunggu. Nanti kita pulang. terpanggal-panggal. Kira semua pulang tadi ini. Sama saja. Fikri di sawah, Haji Patang. Iya, Patang. Oh, mati sudah. Hah? Iyo, Mas Didi sa yang lincah itu. Itu barang apa sih mau anu? Yang itu lain. Iyo, Haji Patang. Haji Patang. Iko lai. Begitu di lapangan, pagi-pagi kan gak semua keluar keringat saja. Iya. Itu nanti keluar keringat. Pemain yang kuat-kuat lai. Kalo bayar. Baru saya heran itu kalo sama-sama ketemu, pemain lai. Saya tahu sana orang main. Wasit bingung. Nanti kasi masuk YouTube ya, cari. Samua. Barang dia seng ada kan? Samua su masuk. Rugi kalo seng kas masuk, beta rugi. Apalagi ini mo pertandingan lai. Ih. Masuk. Out. Nanti hari Selasa baru beta pikir bisa turun tuh, syuting di atas. Nah, Selasa kita ada main. Dong pinjam satu itu jadwal Ambo Raya. Itu pertandingan. Senin, Selasa, Rabu. Pertandingan? Iya, Kamis main tuh, Jumat tuh, Sabtu. Itu main tiga kali. Ayo, ayo, masih bisa. Seng papa, seng papa. Semua jatuh-jatuh. Woi, tulang-tulang pantat saki. Lebih bagus ya, dia semangat kan. Iya dong. Masa mo nonton diri sandiri buat di YouTube? Lalu? Ini live, ini live. Beta bilang beta kalo rekam, taunya maso saja. Deng seng ada video lai mo kas maso. PB Etnis Ambon. Aduh. Masih bisa, eh. Bisa, baru masuk itu. 4-2.